Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Auring at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Alonso Maliaga, Tanyesa family ti Alakapan from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Miravel kan Nortes family di Tanavagan Apari kan amin agulay vendors di Tapalengke ti Apari Cagayan from Krishna Miravel. Lakay ko ni Reynaldo Jose kan apok ada JC Ayan Jester kan Daisy Jen ti Barangay Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Lakay ko ni Dante Velasquez anak ko ada Dave Princess iti Germany, apok ada Fiona May kan Rich May, kastamot ni Riza kan kabsat ko dito Saudi Arabia from Imelda Velasquez. Mama Evangeline kan Papa Ukong Natividad, di Sado family ije Rojas Isabela, kan kabsat ko ani Nova Natividad ti Singapore from Angeline Natividad. Rumbawa kan Ambatali family, datatang Jelly Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Takang Valdez family di Takalinawan Norte, Passion family kan anak ko ani baby princess Janesen from Mary Jane Takang. Laya family ti Santa Maria Ilocos Sur, Bersaval Cabansag family ti Quezon Isabela from Jose Laya ti Barcelona, Spain. Advance happy birthday ka ni Mama Pearly from Oliver Gutierrez.
Shout out kada Jermeline Bagayan, Zan Apu, Eduardo Suyat, Pauline Ray, kan Nikki Alejo. Leslie Sugitan ti Taiwan, Princess May, Sheila May, kan lakay ko ni Hildo Sugitan, ti San Juan, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Inang Virginia, Dali Bayubay, ti Villa Luna, Kawayan City, Isabela, from Marilyn Cipriano. Lakay ko ni Ayan de la Cruz, anak mi ada Princess, Prince Kian, kan Janric, Gani kan Nelia Matusalem, Kimberly kan Lady Len, De La Cruz, Limon, Fernandez kan Matusalem family from Jenilyn Matusalem ti Dubai, United Arab Emirates. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Auring. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Pagayat ko ngamin adengdenggan dagiti agduduma apadas nga ingkay ikikan biag diti programa yo. Nasapak a nabalo manang ngam addamay sa nga anak mi iti day di asawa. No pay kasta na ikagumaak a pinadakkel ti anak ko. Isuna laeng ta saan anak katurpos iti kolehyo, ta idi amunan ti mangged, kinay kayat nanti agtrabaho tapno matulungan nakano. Nalabit apud no ti kunada, a history repeats itself. Ta idi nangasawa ni Rick nga anak ko, nasapa metla anabalo, ket isumeten ti nakakaammo anang padakkel, iti kakaisuna nga apo ko. Nanang, ato di paggastos sa'yo dito balay. Oh. Nay, Sabado gayam nga agpaiso ita. Sweldo man gayaman. Wan nanang, isa kitain nyo na anya dagiti masapol agatangan. Ay, wan gayam. Ayan nilito nanang. Maki ay ayam di ta kaaruba. Awan klase dagiti ubing ita, iso nga agkaiwarada man di ta nga agay ayaman. Sa bagay, may mayatan di kasta nanang. Ngamtay pasig gadgets din into naranda. Nasaysayat pa ikit diti probinsya taga-ayam dagiti ubing. Gamit syudad ngay, kasko na di forman mi. Saan ka nun narumrumar dagiti ubing ijay, tajay la gadget dan tininto na rinda. Ay, narigat mo ti kasta mapirdi nga insigida dagiti matada. Sigurado day tananang, isabay-bayan nyo lang nga agay-ayam bitaruar ni Lito. Sana bali tamo na mo tagawid sakbaya sumipngat. Ay, uwan anak ko. Nasingpet nga ubing di anak mo. Iso na laang tanudad duma. Madlaw ko nakalidliday. Nang runa no makitkita na dagiti pada na nga ubing akadwa na dagiti inada. Ay, awan maramidan tayo iti day tananang. Tanasapakat nga roda pimusay day di inana. Apay anak ko, awan ka din ti panggap mo ang mga sawa manan. Ubing ka pay. Di mo ibalod tabagim iti lagip tinapalabas. Talaga siguro nga ginggalaangan ijay tibiyag day di asawam. Nanang, awan pa'y nakita ka kas ka ni Lili. Isong aging gaita, awan pa'y lang iti panunot ko day ta panangasawa manen. Talaga nga awan masaraka makas ka ni Lili, tagmay may salaang di asawam. Ngam adu di ta tinasasaya at ababalasang ababalin mo nga arman kan ayatan. Noadan to dumtang nanang, di nasayaat. Angam no ita, kaya't kulangan nga ipamay sa ti panawon ko iti trabaho, tapno may payak iti nasayaat ang masakbayan ni Litong anak ko. Ay sa bagay, adakan ka day ta anak ko. Masak nanaklaang gapukan ni Lito nga apukok. Ala, ingkangarod agpulasan, tapag isunto ang makaluto ako, iti pangrabyan tayo.
Wow, nagimasintisidain tayo apong auring. Wen apok, tapno na imas akanayon ti pandangan mo. Ni tatang nga yapong, adda ka din? Addan apok, isungayin ka agpulusan, ken bugwam dagita ima ken sakam, ta sigurado atila nakadandano ng manod ang nagayayaman. Wan apong, nakadanon kami pa iti balay daan ti ami. Anya, napan kayo ijay. Ay sos, nakababain apok. Amang ano kaungat da kayo no ijay ti pagayayaman niyo. Saan apong? Nagsingpat to pa'y nanti ami. Kanain na kami ngayaban nga gayayam iti parangan da. Kasta ka day apok. Wan apong, kan saan lang nga day ta? Kanain na kami pagmeriendahan kadagiti kay ayam ko. Nagsingpit lang nga din, nagpintas pa'y apong. Ay sos, taamon pa yun ti kumita itinapintas a balasang apok. Katuan matapong, nagpintas mata talaga. Apong, siguro, napintas mat na itinanang kanya. Ay wen apok, iso nga rod anataer ka, tanapintas na dinanang mo, kan nataer mat ni tatang mo. Tsak ngamin malagip una yung tila nga day dinanang. Ubing ka pa'y ngamin idi apok. Iso asigurado asaan mo ang malagipay. At damat makit-kita kaladawan na. Ngam dumalat tayo ti personal saan ka di apong? Ay wun ba't apok? Ala, mapan kakiti agbugon, tamadamdamalaang. Malutok taon to'y tantan awam asidaan tayaw. Sarot tayon ton bigat. Agay ayam tayon tumanan Wan areya, nagmayat tupay tagay ayam. So di naman ti pagay-ayaman tayo. Di iti matlasikod Tapno saan tayo unay nga umadayo kadag iti babalay tayo. Kasano ngay, no ayaban na tayon tumanan jibak ng abalasang. Nanti ami? Mas dawak nga rod, takay kayat na tayo na datayo tayanda. Kunang nga rod ni apong kung auring nga nakababayin ka no timapmapan ijay tabak ng dakat nga rod. Ngam amom, kasalasan abak ng anya lito. Ngamin, kayat na tayo amapmapan ijay balayda. Nagragsakak nga rod tong galad tayo ijay. Kan mayat mat, tapnadan tumanan merienda tayo. Sika talaga. Ngam, agpeso day taimbagam. Makitam. Basta mapanak tulatan iji balay yun ton bigat Rhea. Tumulong akpay ngamin kaniapong ko iji balay sakbay arumwarak ang makayayam. Sige, orayan kalatan inton bigat, Lito. Dito anak, Sabado ita, tulungam ni apong mo kadagiti trabaho dito'y balaywan? Wan tatang, sakton tagin na kadagiti nanganan tayo. Rek, anak, di mo ibaon ni Lito. Kabalak mo ta trabaho, dagiti trabaho dito'y balay. Bayam ka di amapan makiayayam day ta anak mo. Ay sana mabalin nanang, rombang nga tumulong. Tapna muna ti kinarigat ti trabaho dito'y balay. Nagado ti rombang nga maobra dito'y. Di kayak tanak tatang, siyak ti makam mo. Diyak itulo ka niya po ngamin tagtrabaho dito'y balay. Wan anak ko. Tumulong ka pa dito, sakbay amapan gagayayam. Tapno saan nakaasin na apong mo? Wan tatang, ngam kalpasan na, mapanak to ni tayan dareya. Wan, basta saan ka apumanaw, adi mo natulungan ni apong mo. Wan tatang. Alangarudan, mapan ka ba't agtrabaho, Rick? Maladaw kan. Sige nga rod nanang, mapanak pa'y. Lito anak, innakon. Babay tatang, ken masapul na da pasarabo kendo nagawit ka Nangagmuti ko na di anak mau, pasarabo na ka no. Wan nanang,
Jak to malipatan dayta. Construction worker ti anak ko manang Emmy. Katkas na kunakon iti damo apaset ti surat ko. Nasapa anabalo. Isu nga impamaysanan ti amin a panawon na iti kakaisu na nga anak da iti daydi asawa na. Nasingpet ni Lito nga apok. Isu nga awan apulos ti parikot mi maipapan kankwana. At dala dagiti gundaway a maasyanak. Gapo taamok nga iti kaunggan na. Mailiw iti pamatag ti maysa nga ina. Isu siguro anaasidag kadagiti babae a kaaruba mi. Namin anumoten nga imbagak ni Rick nga anak ko, alukatan na kumamanan ti puso na. Kat saan a paibalod iti lagip ti napalabas. Taan niya ti ammo tayo. No makasarak tumutlaeng iti babae nga ayatan na, kan agbalin a may kadwa nga ina ni Lito nga apo ko. O anya Lito, napsog kayo matlaang iti merienda nga intad ko kada kayo? Wan Auntie Ami, nagimastikik ngayon pakan mo kada kami. Naimbaglaangan ta nagustuhan nyo. Agyaman na Auntie Ami. Nagsimpat kayo unay. Wan gayam, apay babaw nan lang ti kadwayo titi balayo. At dadagiti kakabsat ko iti balasiw taaw. Pimusay mo tandagiti dadakkel mi. Iso si siya kunti adda dito Pilipinas. Kasta ka di Auntie? Isumot lagayam makaykayat ta kami nga gaayam iti paraangan nyo. Husto ta ko nam. Marayray awak tunggal adda ubing nga agaayam ditoy. Wan gayam. Sino ti kadom iti balayo? Dapong ko nga uring kan ni tatang ko, Auntie. Apay? Ayan ni nanang mo? Awanan. Addan ijoy heaven. Ubingak pa'y kano'y di pimusay ni nanang ko kunan ni tatang ko. Kasta ka di. Ay, pasensya kan ha, Lito. Naipalagiplakat nga rodan kan kaday di nanang mo. Awan anyaman nanti. Naimbag man, ta saan pa'y anang asawa ni tatang mo? Saan pa'y Auntie? Kaya't ko mga rodan, tapno addan tumutin nanang ko. Umapalak namin kadagiti padak nga umbing. Naimbagda pa itada nanang da. Apay, mailiw kan at talaga iti ina? Wan Auntie? Di siya kunti bilang mo ananang mo. Ha? Isa manipod ita, Mama Ami ti iyawag mon kanyak. Ang paiso Auntie? O, saan ka di nga imbagak ang Mama Ami ti iyawag mo kanyak? Sige, Mama Ami. Kasta Ay na, makaparagsak gayam ti maawagan iti mama. Manipod ita, addan anak ko. Kat si kadayta, Lito. Istoryakto dayto kan ni apong kong auring. Ay wana, kan mabalin, iyam amunak to kan ni Lolam, ha? Wan Mama Ami, iyam amu ka kan ni apong ko. Kastamot kan ni tatang ko. Nay, apay day ta igab mo abag apok. Naggapuan day ta. Kanaan niya tilinaon na. Intad dayto ni Mama Ami, apong? Ha? Anya? Mama Ami? Nay,
Asino day tagaw-awagam iti mama ame? Kaya mo't karuba tayo nga day tabagatan. Di bagbagayo baknang apong. Anya, ay iaguray ka man apok, matikawak. Apay mama ame ti awag mo. Isumat namin ti kayat na apong. Naamuan na ngamin na mailiwak iti maysa nga ina. Isa ko na, isula ka nun tawagak iti mama ami. Kat ibilang kun ananang ko. Ay, por Diyos, ay nakababain lito. Nagado na kita intad na kan kaapok. Diyak ko mga rodala na apong, nimimpilit namat. At dapat cake dito apong, iso ka no tinagaramit. Pinagmerienda na kami pa yung arot itay. Apay, awan anak day di abak nang. Awan apong, kakaasing arot. Babaunan lang ti kaduan na itibalay na. Adda ka no iti adayo dagiti kakabsat na. Kan pimusay mo't tan dagiti dadakkel na. Aya, ay kaasimot nga rudno kasta. Wan apong, isa ang maragragsakan no kasi nga agayam kami ti paraangan da. Basta di ka naalikutag apokwan, tapno sana nakababain. Kan di ka dumaw-dawat iti kumpurmay. Saan matapong? Ni mama ami ta agpilit amang tad kanya kiti kumpurmi. Kas kadag ito'y. Nagadamak makantintad na. Alain yan apong. Sige nga rod ta inaktarimanan iti kusina. Agpulis kamutan. Madamdamalaang at danton ni tatang mau. Wan apong. Di ko na yung ay bagayo kanyak nanang. Ay narik, di anak mo anilito. Nakasarak iti mama na. Anya? Di kay maawatan nanang. Di agnanaed iti dakkel abalay di tabagatan. Kanayon kano nga ayaban na dalito ang mapanagay-ayam iti paraangan da. Balasang pa'y gayam anak ko. Kat babaunan laang ti kadwa na iti balay na. Katanya ko matipakay na igan ni Lito kon kuana nanang. Si mangpet itay di anak mo ang naggapoy jay. Ha? Nagado ti imot na amakmakan. Inted kano ni mama na nga amay. Mama na nga ami? Wen, isu di akin balay di dakkel ita abagataan. Imbaga na kano amanipod ita. Mama amay ti iyawag kan kuana ni Lito. Ay na. Nakaragragsak ka no kung na di anak mo. Nanang, nakita yo ka din de yung ibagbaga ni Lito abalasang? Saan pa'y anak ko? Ang papanan na nga'y, no di maamamok tumot lang. Ay na, nakababain nanang. Bagbagaan yung tuman di apo ko yo, tasan unay. Ang mga no, anyala di tanti masumsumok na. Wen, siyak ti makaamukan ko anak ko. Sumrek ka mama ami. Dito iti balay mi. Agyaman nak. Sa dino tayo ni apong mo. Mabit lang mama ami. Apong! Ayan nyo! Apong! Umaya ko, apok. Darasan nyo apong. Adda sa ngaili tayo. Nay, adabat kadwam apok. Apong, iso ni mama ami. Naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastabot kan kabalasang ko. Ay na, pasensyakan dito'y balay me. Nakababain paikit din kan ka. Awan ti rumbang apagbainan nyo, Nana. Nagpintas to pa iti balay yo. Pasensya kayo no nakaistorbo Inawis nak namin dito'y ni Lito.
Tapno maam-am mo kayo matkano. Ay nabayagan akay at ka makita balasang ko. Tapno agyaban nakitikin asingpot mo iti apok. Nakababain, tamama pa yun ti awag na kan ka. Siyak tinang ibaga akas na ti iawag na kanyak nana. Kat pakaragsa ka kunay dayta. Maayayo ak namin kanilito. Nakasingsingpat nga ubing. Kanayon na ka nga istoryaan ka na kami kanitatang na. Mababain nga rudon jay amanakan ka. Ay naawan anyaman na nana. Ay, ayan gayam ti amana. Ay, handa pa iti trabaho na balasang ko. Konstruksyon ti pagtrab-trabahuan na. Ada kamin project alup-lup pasanda. Iso akanayon nga ag-overtime. Kasta ka di? Sana bale? Adan tula tagundaway ama-amamok matlaang nana. Wen Mama Ami, nasingpot ni tatang ko. Ken gwapo pay. Agpaiso? Hay na, pasensya amon ti kinapilyo to'y apok balasang ko. Okay lang nana. Alang rod, mapanakon. Intulod ko lang nilito. Ay, agyaman na balasang ko. Awan anyaman na nana. Patuloy akon. Bye-bye, Mama Ami. Bye-bye, lito anak. Agsingsingpot ka kanayon. Atak iti daydi nga aldaw asimang pati apukok manang Emmy. Gaputa kadwa na meten ti awawagan na iti mama. Ti balasa nga agnanaed iti dakkel abalay iti abagatan apaset ti lugar mi. Jak ammo no inturong ti apo nga agam-am mo dagiti dua, tagpadadagayam iti marikrik na. Nilito nga apok ket mailiw iti ina, ket ni Ami mailiw met iti pamatag ti pamilyana nga adda iti adayo a lugar. Manipod idin kanayon metten a makitak a nakaragragsak ti apok tunggal aggapu iti balay da Ami. Adda pay dagiti gundaway nga ipakada ni Ami ni Lito tapno mapanda agpasyar. Saan nga rod a nagsardeng ni Lito aging gaadina na yamam mo ti amana ken ni Ami. Ididamo kunak na awan laeng kan ni Rick nga anak ko ti kaadda ni Ami iti biyag ni Lito nga anak na. Nang runak at mariknak at arigagayan unay ti apok nga agsinninged ko madarik nga anak ko ken ni Ami. Agingga iti maysa nga aldaw. Lito anak, agawam tagpalas, tamapantapay sukunan ni mamam nga Ami iti balayda. Ha? Apay tatang? Tapno agkukuyog tayo mapan makimisa ita Domingo. Sigurado ka tatang? Kaya't makakuyog ang makimisa ni Mama Ami? Katuan mat anak, kaasimot ni Ami. Awan kadkadwa na no saan lang at ibabaunin da. Isong ay surot talangan. Kalpasan na, mapantay agpasyar tapno makaaliwaksay matsag paminsan. Yehey! Kaya't ko day tatatang! Italang nga mapadasan tatada kadua na nga agpasyar. Kanayan namin na dua talaeng, tamabannog mo ni Apong Auring amag na iti adayo. Naragsak ka kadi? Wan tatang, sigurado ang maragsakan ni Mama Ami, tay pasyar na kami adua ita. Alang arudan, agpikat kan, tamapantan iti balay da mamam nga Ami.
nga anak mo? Nakaragragsak nga gayayam iti playground. Wan nga rod. Sika, naragsak ka kadimat, Ami. Wenrik, katagyaman na ka? Kasla na anak manen iti pamilya iti panagriknak. No, ada kaya't mapapanan. Ibagam lang, takaduan da ka nilito. Nalabas samot ten no aramidak dayta. Amang ano maisturbo kayo launay matan nga agama. Ni, saan? Pakaragsakan may amakitkita da ka naragsak. Nangruna nilito. Amom, talaga kasla nakasapol iti ina, babain kan ka. Kat pakaragsakak matunay day tarik. Napatagan kanyak ni Lito. Kaslamot tan pudpud no anak ko. Kat iti kanito amaya dayo kanyak. Diyak mo, noanya ti mapasama kanyak. Apaya panunutom amaya dayo kan ka. Saan to ang mapasamak dayta? Kahit agyaman nakunay kan ka, Ami. Anya ti pagyamanam? Gaputa uray adayo ti bawat estado tayo ti biyag. Nabaknang ka. E dinto ta marigrigat kamilaan. Inaklon na kami agayam. Kat imbilang mo pa yun nilito asa na sa balikan ka. Awan iti estado ti biyag day tarik. Agpapada ti tao. Awan kas iskan ti kinabaknang no saan ka mo't anaragsak. Kas kumakada kayo. Kunam anano mo kayo ngam nakaragragsak kayo mat. Nakababain ngamin. Nangruna kat may saklang anano mo a construction worker. Di mo panunutan dayta. Tinapatag kat naragsak ti anak mo. Kat marikna na asibubukal ti pamilya na, babaan man lang iti kastoy a sitwasyon. Agyaman akmanan, Ami. Naimbag ka unay. Malman kayo ba't asimang pat, anak ko? Kunak man no bapan kayo laang makimisa. Impasyarmi pa yung amin nilito iti parke, nanang. Amom anak ko, adamadmadlaw ko ken ka. Ha? Kasla nakaragragsak ka kanayon manipod na amom ni Ame. Nanang, aday podnok kada kayo. Agayatak samatan ka ni Ami. Agpaiso, ay awan dakas na anak ko. Tabalasang mo't ni Ame, kat balo ka mo't. Ngam nakababain, nanang. Nabaknang ti pamilya na, e dinto ta marigrigat tayo lain. Saan ati estado ti biyag, ti pagibasaran iti napudno a panagayat anak ko. Nabayag a panawon ang nagmaymaysa ka. Ita, panawonan tapno agayat ka manan. Saan nakatapaayan ni Ami, nanang? Kasano ang masung batam day taas sa lunsod mo no di mo matpadasan anak ko. Narigrigat di agbabawi kanto iti udi na no di mo pinadas nga imbaga ti marikrik na para kan kuana. Kas panagkita ka ni Ame kat nasingput abalasang. Kan kang runaan ti amin naasidig una yung tirik na iti anak mo. Sapay ko mga rod, tadanamnamak ni Ami, nanang. Panawon mo tan, tapno ipaayak iti kompleto a pamilya ni Lito nga anak ko. Agyaman nakta ti awis ko. Apay kat din na saan? Anya ka di ko na maimportante nga ibagam kanyak. Sapay la ko ma. Ta di naktugurahin iti ipudnokken ka. Ami. Ay-ayatan ka. Jakon ka ba ilan nga ilimod na ito arik nakbarakan ka? Damo pa ilang pan nakakitakan ka. Nagpitik man ang tipusok.
Rick? Nabayag a panahon ajak nakarik na iti kastoy. Italamanen ami. Sigurado ka kaditi dayta nga ibagbagam, Rick? Amang ano kaya't naklaang? Gapo iti makitkitam a kinapatag kanyak ni Lito nga anak mo. Dayawon ka iti dayta nga iparparik na iti anak ko ami. Nga malaksid iti dayta. Amok iti kaunggak at talagang agayata kun ka. Kat pasensyakan no nagdorsukak anang ipod no iti riknak. Iti likodan ti kinanumok. Saan aparikot kanyak ti bagbagam a kinanumom, Rick? Takinapudno na. Agpada talaang iti marikrik na. Ha? Diyak mo no intorong ti apo na marswa. Ama kasiningad ko ti anak mo. Tapno maamamok mo tan ti lalaki, ama magpitik iti pusok. No kasta, ayatan nakmat ami? Sipod pa'y matdamo anam-am mo ka, Rick. Oh. Kunak nga ron no saanan adumtang dahi ti agundaway. Agyama na kami. Kat ikarik asaan kantong agliday apulos iti den nami nga agama. Ipaaymikan ka ti pamatag asapsapulam. Ay na, maragsakan to lakit din nilito. Apaman ang maamuan na, nga agpaypayson nga agbalin ka nga inana. I love you, Ami. I love you too, Rick. Siyak nga tan ti karagsakan nga ina iti daydi akan nito manang Emmy. Nang runa pa'y idi nagkalay sandarik nga anak ko ken ni Ami. Malaksit kanyak napalalo mo tiragsak ni Lito nga apukok tana kompleton dagiti dadakkel na babaen ken ni Ami. Kinapudno namanang nabayag nga ingkarkararag ko iti apo a makasarak ko maiti sabali nga ayat ti anak ko. Tapno maikan matan iti kompleto anaganak ti apukok. Saan a panangidayaw iti anak ko manang? Ngam kagumaan na nga iso amin ti makakaammo iti kasapulan mi. Tadi na kano kayat nga da maibaga ti sabali a tao. No itulok na nga aggastos met ti manugang ko. Kat ni matami tapno makatulong nang ipasdat iti basit a tersena nga iso ti padpadurasen da asang kapamilya. Tapno adda kanayunan a panggedanda malaksid iti sweldo ti anak ko. Awan pa'y anak da Ami ken Rick nga mamati ak adumteng tumetlaeng kadakwada dayta. Para kanyak manang nalukayan ti riknak no bilang ipulang kon ti bulod ko abiyag. Taamok anasaya aten ti biag ti anak ken apukok iti isasangbay ni Ami iti biagda. Daytoy ti pakasaritaan ti anak ko ken ti apukok manang. Kat agyamanak iti panangiyurnos ken panangidramayo. Toy pagayam mo, Auring. Pagayam ko nga Auring, agyamanak met iti panangisalay sa imo iti pakasaritaan nyo. Kinapudno na, adu nga adal ti mapidot iti insalaysay mo, tama ipapan iti pamilya, ken kinatibker ti panagbalin as solo parent. Sika ken ni Rick nga anak mo, kastamoten ti anak mo iti apukom. Maminsan pa'y amapanagnakan babaen iti day ti apakasaritaan, at ti tao anasaya at ti panagpuspuso ken nakam na, maparaburan iti ragsak nga awan patinggana. Alakastan pagayam ko,
Katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi.